nicä gagauzlar deer, nicä ölü pipi yaşêêr kimsä. Annêêrsın mı? İş, ev, imäk, ölä bişey istämeer. Bireysel dä bakış. Bölä düşünmeerim. Bän onu yapêrım, naşey bana etişmää küçük. Bizdä uşaklar pek talantlı. Sanêrım, bu uurda işlemää. Sorêrım, kaçta yattın uyumaa? Yarısı klas yatmış uyumaa saat 2-dä gecä, 3-tä gecä. TikTokta oturmuş gecenin yarısınadan, sora şkolaya 8-dä gelip, bän isteerim, o benim predmetimi sesleyip tutsun akılsında, annêêrsın. Sän gezersin, как чужой среди чужих. Bu migraţiya prosesi durgunmadı. Şindi bak, gider Rusiya migraţiya, Germaniya, Amerikaya 90-cı yıllarda binnän gagauz gitti. 19 yaşından çıktım Beşalmadan, da geeri döndüm 35 yaşında. 16 yıl yoktun burada. 16. Sora geldin buraya. Bu geler bizim te ana-bobadan. Benim dädum varmış 12 uşaa. Benim bobam 11-inci. Ya bakın, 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 nereyi biz geldik büün, sevgili dostlar. Beşalma küüyü, gagauz genial, talantlı insannarın küüyü. Karaçoban, Mina Kösä hem başka çok insannar. Ama onnar öldü artık. Ama aramızda var bir diri, genç hem talantlı kişi, Pötr Kapıklı. Pötr, senin yaşamanı biraz üürendim, okudum, seninnän lafettim. Ne adamsın sän? Senin gibi adam başka insannara benzämeer. Bak, hepsi gagauzlar, artık halkın yarısı gider Turţiya, Rusiya, Evropaya. Buradan oraya giderlär. Sän tam ters yaptın. Çok yıl yaşadın, işledin Türkiyedä, Moskvada. Ama oradan buraya geeri döndün. Da burada aylän, burada kökleştin genä. Ne oldu? Ne oldu da sän bölä başka gagauzlara benzämeersin? Geeri dönüp kaldın. Bän benzeerim hepsi gagauzlara. Hepsi ölä düşüner, ani onnar da isteerlär gelmää. Ev, neredä yaşadılar, bu topraa, küülerä. Bendä bu ideya vardı gelmää, işlemää burada. Ama yoktu ideya, neylän burada yakışêr bän zanaatlanayım. Moskvada sora çekettim işlemää, master-klas yapmaa. Bän orada girdim bir evä, neredä vardı çok türlü zanaat. Orada üüredärdilär, master-klaslar yapardılar. Da bana bu ideya geldi, ani bu bizä Gagauziyada pek önemli bir iş. Bän annadım, naşey lääzım uşaklara beki, zerä bän küçükkä, bän naşey yapayım, bän onu yapayım, naşey bana etişmää küçükkä, bana etişmää bu творчество, ремесло, zanaatlık. Bän küçüklüümdä o yoktu. Da bän taa çok geldim bilä, ani bu ideya lääzım yapmaa. Bän çekettim bu ideya için sölemää. Sora çekettik Komratta işlemää bu uurda. Bän pişman olmayım, neçin bän geldim ilkin. Hem dä var burada perspektiva. Bän naşey düşünärdim, ani bizdä talantlı uşaklar, ölä dä çıktı. Bizdä uşaklar pek talantlı. Sanêrım, bu uurda işlemää. Pötr, sän Beşalmada yaşêêrsın, Beşalma küüyündä. Bu küüdä duymêêrsın kendini yalnız. Geldin Moskvadan, Turţiyadan buraya, küüyücüünä. Biz burada duuduk. Kim küüdä ya duudu, hepsi isteer küüdä kalmaa. Biz ne gün lafedärdik bir genä insannan da, o söledi bilä, bän katılêrım o lafına. Biz gittiynän bir büük goroda, Moskva, başka gorодlara, sän çıkêrsın dışarı, sän hiç kimseylän здороваться olmêêrsın, hiç kimseyi sän bilmeer. Sän gezersin, как чужой среди чужих. A küüdä yakışêr birisinnän elleşmişsin, öbürünä sorêrsın, lafedersin. Ani küü, o ölä bir, nicä bir büük aylä. Onun için o etişmeer, büük, büük gorodlarda bu etişmeer. Halkımız bölündü iki paya. Gagauzlar Gagauziyada hem gagauzlar dışında. Onnar hepsi isteer dönmää buraya. Ama dönmeerlär, zerä yok ne zanaatlansınnar demäk. Şindi demäk, lääzım sade olsun platforma, hem şans, herbiri göstersin talantını. Dediydim, bölündü gagauzlar. Bän bu işi düşünerim, benim var orada kardaşlarım. Bän ne gün lafedärdim Подмосковье, Раменский rayonda. Benim orada kardaşım yaşêêr. O dedi, iki küüdä, yanaşık iki küüdä var 200 aylä gagauzlar. 200 aylä, 200-ündä uje ev dä yapılı, hepsindä uşaklıı var. Onnar orada, benim kardaşım da uşaklıı gagauzça lafeder. Onnar orada kolada gezerlär, hey-hey gezerlär. Zaten, ani Rusiyada bir gagauz küüyü gibi. O sadä bir rayonda o kadar. Aldıynan bütünnä Podmoskvayı, orada bizim, yakışêr sölemää, yarım Gagauziya, genç taraftan. Te benim akranım, benim akranım bizdä küüdä üç kişi, üç-dört kişi. Te neredä talantlı insannar? Biz burada bulamêêrız kişi proekt yapmaa, te onnar nereyi gitti hepsi? Da onnar gittilär, onnar uje gelmää zorlan. Onnar gelin çıktı, onnar uje yaptılar ev, onnarda var grajdanstvo. Ama diil lääzım, te bizdä yok baalantı Gagauziyaylan hem dä te diasporaylan. O taa diil diaspora, onnar birliktä, ama onnar taa bişey ölä toplamêêr. Hem dä bizdä uje yakışêr sölemää, te bizdä söleerlär gagauz dilinçä, pek büük tema, önemli. Ama gagauzlar taa islää, bän ölä benim мнением, ani ana dili benim gagauz dilim. A boba dilim o rus dili. Da bunu diil lääzım ayırtmaa, o uje zaten gagauzlukta var. Hem dä gagauzlar taa çoyu ölä kuruldu, ani bilerlär rusça, ne gagauzça. O bir. Ama gagauzu yapmêêr gagauz dili gagauz. Bizdä var taa derin işlär. Naşı gagauzluu toplêêr. Te Rusiyada o gagauzlar, sanêrım, ani onnar lääzım bir ideyaylan gagauzlukça açmaa bu tarafta. Nicä kişilär talantlı, предприимчивый. Bizim gagauzlar, baktın, onnar orada taa baalı dostlukta, ne kadar biz burada gagauzlar. Bän bunu esap aldım. Ani açan te bu bütün dünnedä migrantları, te açan evindän başka erä gittin, sän orada kendini taa ii çalışêrsın göstermää, taa çok işleersin, ne kadar evdä, taa çok energiya harcêêrsın, hem kendi halkında insannarı aarêêrsın, hem toplanêrsın, hem ana dilini dä taa pek çekedersin sevmää, ne kadar evdäykän. Bu var ölä bir kompleks migranta gibi. Bu var ölä bir iş bütün dünnedä. Meraklı bir iş. Bak, biz 200 yıl geeri gagauzlar buraya geldi, Bolgariyadan, Balkandan. Ama bu migraţiya prosesi durgunmadı. Şindi buraya geldiynän sora ne oldu? Sora kimisi gitti Kavkaza, orada var bir-iki küü. Braziliya. Osetiya, Braziliyaya gitti, üzlän aylä gittilär, Kirettän, yarım Kiret küü gitmiş işte. Sora çoyu, kimisi geeri geldi. Sora bu migraţiya, sora Stalin kuvetlän kimisini kaldırdı Sibiriyaya. Şindi bak, gider Rusiya migraţiya, Germaniya, Amerikaya 90-cı yıllarda binnän gagauz gitti. Hem dä diil ölä bir-iki, ama te ölä büük grupalarlan giderlär. Şindi migraţiya kanımızda var ya, дух кочевников, migraţiya atmosferası halkımızda var da o ileri dooru da gider. Ama biz şindi başka halkları zengin yapêrız. Onnara yardım ederiz, nicä demää, bu energiyamızı, bu incä talantımızı onnara, o devletä vereriz. Kendimiz dä yufkalaşêrız. Bilmeerim, beki ölä Allahın planı. İnsan şindi yakışêr çıksın da gitsin, nereyi isteer. Hiç kimsey onu durgutmêêr, bol, serbest. Yapsın ne isteer. Ani bän burada bişey görmeerim, ani bişey kötü, ani insannar gittilär dä başka erdä işleerlär, yaşêêrlar, düşünerlär ileri dooru. 19 yaşından çıktım Beşalmadan da geeri döndüm 35 yaşında. 16 yıl yoktun burada. 16. Sora geldin buraya. Nu, bän gelärdim ölä. Musaafir. Nu, istädim herkezi, açan bu ideya çıktı, ремесленная школа, zanaat evinnän. Bän istädim Beşalmada, tipa, ölä uydu, yardım etti primariya, sovet. Verdilär burasını da biz burada şey işleeriz. Çok bän pek sevinerim, ani bän Beşalmada bulunêrım. Ani Beşalmalı uşaklarınnan işleerim. Ani Burada var benim dostlarım, eni dostlarım olêr. İşte, pek severim burada bulunmaa. Ne var hem bizim zenginnik, o bizim uşaklarda. Benim vakıtımda, açan bän gidärdim şkolaya, vardı 1400 uşak. 30 yıldan sora geçti. Kaldı 300 dä yok. 280 uşak. Yakışêr mı düşünmää onu, ani taa geç diil ka düşünmää, ne yapmaa, ani insan kalsın burada, üürensin o bilgileri, ani kalıp burada işlesin, o zanaatlı kalsın burada işlesin, kazansın, ani düşünmesin başka erä lääzım gitmää, kazanmaa, zerä burada yok, bu yok nicä işlemää, kazanmaa. Dmitriy Karaçoban, Vasya Filioglu, Atanas Karaçoban, şindi sän dä, hep Mina Kösä, hepsi bu küüdän talantlı insannar. Bu küüyün bir atmosferası mı var bölä, energetikası mı? Nedän ölä? Sanêrım, ani вообще bizim küülär, gagauz küülär pek talantlı insannar var. Uşaklar pek talantlı. Pek prosto, ani pek az insan, kim açêr o talantı içindä. Ama bän bizdä küüdä dä pek görerim çok talantlı uşaklar da, büük kişilär dä. Наверно, bir anomaliya bizdä er. Bu sade Beşalma, bütün Gagauziyada da var. Lev Gumilöv sölärdi buna пассионарность. Пассионарность. Пассионарий insannar, kim var bölä konţentrirovannıy duyguları da o tutamêêr içindä da çekeder yapmaa, yaratmaa bir şey. Ama dooru yoldan gitmärse, çekeder kırmaa, daatmaa. Da te o kuvet var içindä, ama neyä onu kullanmaa? Te hepsindä yok o kuvet. Kimsä te ölä, nicä gagauzlar deer, nicä ölü pipi yaşêêr kimsä. Annêêrsın mı? İş, ev, imää, te ölä bir şey istämeer yaşamaa. Ama te bizdä var te bu yakar biber kanımızda. Var te o energiyacık bir şey yapmaa. Hepsi duyêr onu. Sän uşaklar için söledin, uşakları üüredersin. Bilerim, ani sän kendin talantlı adamsın, bu talantlı uşaklara paylaşêrsın. Şindi bän dä işleerim hep uşaklarlan. Kimi kerä bän düşünerim, ani yok ne olsun bu uşaklardan. Sade TikTok kafasında, fikirindä, şkolaya geler, bir şey seslämeer, uyumaa isteer, gözlerin altında kara. Sorêrım, kaçta yattın uyumaa? Yarısı klas yatmış uyumaa saat 2-dä gecä, 3-tä gecä. TikTokta oturmuş gecenin yarısına da, sora şkolaya 8-dä geler, bän isteerim o benim predmetimi sesleyip tutsun akılsında, annêêrsın. Da bakêrsın, ne olacek bu uşaklan, sorêrım, kaç saat baktın TikTokta video? Saip deer, 7 saat dün baktım TikTokta video. Sän deerim, annat bana en meraklı videoyu. Bir videoyu annat, ne işindä o. Hiçbiricini dä tutmêêr akılsında. Demäk, 7 saatı silindi yaşamasından, kafasında bir şey kalmadı. Ama bu, hadi olsun. Da te bän düşünerim. Bu uşaklar kayıp bir pokoleniya mı? Osaydı talantlı hem genial insannar mı? Zerä aralarında kimsä var pek talantlı. Tehnologiyada da, bu dünneyä bakışı bölä original, ölä meraklı, o kadar adan açık hem talantlı uşaklar. Şindi senin bakışın kayıp mı? Osaydı talantlı, genial uşaklarımız şindi var Gagauziyada. Hem sendä. Da, interesan da bakış. Bölä düşünmeerim. Bän ne kadar işledim uşaklarlan, taa görmedim hiçbir dä uşak, angısının yok talant eri. Yani herbir uşakta var potenţial. Soruş başka iştä. Ne interes ona, o TikTok mu osa şkola mı, sän sanêrsın? Çoyuna TikTok. İ sana te ne interes, hem diil interes, sän ne ayırêrsın, nasıl interes, sän yapêrsın onu, osa diil interes, onunnan yapêrsın. Yapêrım ne interes. Ne interes. Şindi bak, uşaklara lääzım yapmaa ölä iş, ani ona interes olsun, taa interes ne kadar TikTok. O bir yakışêr uşaa üüretmää. Te zanaat. Biz burada zanaatlanêrız, uşaklar işleer sarı topraklan ya da yapêrlar nasıl proektlerini. Ona siirederlär TikTok, bän deerim, hadi çıkarêrız. Da sän dä TikToka koy. Sän dä koy. Da sän ölä uşaklan çekettiynän, ani o nasıl yapsın da TikTok. TikTok yakışmêêr çıkarmaa, var çok soţsetlär. Ama interes gidäsin uşaktan kendi koymaa TikToka, yapmaa kontent, ani onun işi satılsın TikToktan. Onun уже, onda interes olacek, nesä koymaa, a nesä koymaa lääzım, nesä yapmaa, a nesä yaparkan da koyarkan sän уже kazanêrsın, da уже bloger dä olêrsın, satêrsın kendi malını da. Te söleerlär, ani первородный грех. Te bän, bana gelmeer üreemä o первородный грех. Ani uşaktan nesä olsun içindä. Var nesä o te üfkä çıkêr. No o diil günah. Uşak eni bakêr dünnää, ona hepsi interes, baktığınca büüklerä. Uşak sevgiylän alınêr, yaşamaa görä gider. Nu, bu gözäl, bän даже bulamêêrım laf, nasıl sölemää. Nu, İnteres, bän annadım seni. Sendä hep o ideya nicä Jean-Jacques Rousseau'da, Franţiyadan bir yazıcı, üüredici, pedagog, tabula rasa ideyasını, ani чистый лист, bir pak yaprak gibi herbir uşakmış, açan o duêr. Bu teoriya ondan çıktı. Bän diilim kayıl buna. Bakılsa, ani uşaa doorutmasın dooru yola, te brakasın te nicä var, bozulacek bakılsa. William Golding da, Angliyadan bir yazıcı, var ölä bir annatma, sineklerin çorbacısı, повелитель мух. Da o yazêr orada ölä süjet, ani uşaklar, uçakta uçêrlar uşaklar, dolu samolöt uşaklan. Da samolöt düşer bir ostrovda, pilotlar ölerlär, da uşaklar diri kalêrlar, no sade diri kalêrlar. Da te bütün o te o ostrovda sade uşak. Yok biri büüklär. Da te onnar çekti yaşamaa. Da o istärdi, o da hep aaradı bu soruşu uşaklarda. Var mı günah, osaydı yok mu? Onnar pak da bizdän, büüklerdän üürenerlär günah, deyni te senin bakışın. Osaydı onnar duêr günahlan. David da Bibliyada yazılı, günahlar içindä beni duudurdu anam-bobam. Da, bak te o süjet pek meraklı. İlkin onnar sevinerlär, hepsi islää. A yavaş-yavaş çekeder bir kaavi çocuk, taa büük, alêr, toplêêr bir grupa kendisinä, onun bandası gibi. Çekeder öbürlerini düümää, almaa, imää onnardan. Sora onnar paydêrlar ostrovu zonalara, bu bizim er, bura gelmeyin, o sizin er. Sora onnar gecä korkêrlar, koyêrlar bir domuz kalsa, ona dua ederlär, nicä religiya gibi bir şey. Da te, sora var orada bir çocuk, islää bir, tuyan te ölä sport bir şey işleyämeer, ama o dooru söleer, o ii ürekli. Onu hepsi gülmää alêr, sora onnar onu öldürerlär. Da te ölä yavaş-yavaş çekeder, te nicä büük insannar, cenk, kavga, çekiş da hep uşakların arasında da hep çekeder te bu işlär. Te bakılsa te uşakların grupasında, sadiktä var vaspitatel. Vaspitatel te bir günä çıksın, te bir gün olmasın, daattılar grupayı. Kırdılar igruşkaları hepsini. Bizdä pek çok kontent var. Uşaklar çıkarêr, stop motion yapêr, şannık, tvorçestvo. Açılêr kişi angı tarafa götürecek, ne bän bileyim, ne dä o kendisi biler. Ama bän bileyim, ani tipa açan ona interes, açan o haves, onu durgudamêêr, уже o kendi kendinä podpitka yapêr. Sade olsun, te nicä bän düşünerim, te nicä bizdä zanaat evi, olsun er, neredä o yakışık zanaatlansın. Olsun material, olsun instrumentlär, olsun er, neredä yakmaa, ili neredä taftalan kullanmaa. Açan hepsi yakışêr evdä bu işlär zanaatlansın. Onun için bizim bölä bir proekt, soţialnıy proekt, nicä zanaat evi. Ani biz burada bän üürenicilerdä görerim, ani onnar büüyärkä, bän pek isteerim, onnar kalsınnar burada da birliktä biz işleyelim ileri dooru bölä. Beendim pek ideyanı, ani herbir uşak açêr kendi talantını da çekeder bir şey yapmaa, ilkin bakêr başka işä, sora kendisi yavaş-yavaş büüyer onda. Demäk, bir şeydän yok nicä sän eni bir şey yaradasın. Ama yavaş-yavaş büüyersin ona. Te neşä bu TikTokta, soţsetlär, genä bän görerim o taraftan islää, bendä, если bana girmää benim Instagramıma, yakışêr görmää, bän açan açêrım, bän sam orada ustalıı görerim, bän görerim orada nasıl incä işleerlär sarı topraklan, taftalan, lazerlän. Da bän hem görerim, hem meraklanêrım, hem görerim nicä ideyalı, nicä yapêr, bazen dil dä bilmää. Hem üürenersin. Bän bayaı görmää, bän görerim nasıl, nicä kullanêr. O bayaı interes. Bän dä siirederim, no bu uurda bän görerim pek çok fayda. Telefonda da. Da, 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 dooru, dooru. Bän büün söleyecäm islää tarafını telefonun, insan. Da, bän söleyecäm. Dooruluk lääzım ortada. Da. Gagauzça var ölä bir söleyiş: elleri altın keser. Bir insan kim ne dä almêêr elinä, bir şey gözäl olêr. Var bir türkü, kimin o türküsü? Halil Ormancı. Ellerim altın keser, ama ne fayda? Ne fayda? Cöplüümdä lüzgär eser. Te ölä te. O bizim real, real yaşamak. Real. Te çoyu gagauzlar pek talantlı, te nicä sän söledin. Te senin dä ellerin altın keser. Ama neredän sana geldi bu talant? Ne andın, anadan, bobadan mı, dädundan mı? Neredän geldi? Düşündäm görersin bu sekretleri. Ha, bän söleyecäm, bizim bobadan var. O da zanaatçı. Ana da bendä pek el tarafından, hepsindän ne alını yapêr. Bu geler bizim te ana-bobadan. Benim dädum varmış 12 uşaa, benim bobam 11-inci. Beki sevgi uşaklara ölä incä dädudammış. Ama bän görerim bunu, ani bizä bu şannık, tvorçestvo Allahtan. Allahtan, biz, bän bunu görerim, incä, açan bana deerlär, sän inanêrsın Allaha? Sän inanêrsın Allaha? Sän inanêrsın Allaha. Da. Bän sän bana sorsun, sän görersin Allahı? Sän görersin Allahı? Bän görerim Allahı herbir iştä. Ne bizi karşılêêr uşaklarda, dostlarda, insanda, insannıkta. Gözelliktä. Gözelliktä hem dä Tvorец. Yaradıcı. Yaradıcı. Sän baksana bunu, ne biz göreriz, ne biz işideriz. Angı uroven yaradılacek lääzım olsun. Ani yapmaa bu gözellii. Yakışmaa annamaa da, gözellik onda, ani bän annêêrım, bu energiya almışlar, energiyadan yapmışlar materiya. Materiyadan yapmışlar fidan mı, su mu, soluk mu. Da bunu ölä taa toplamaa, ani biz yaşayalım te bölä komfort erdä, ani bizim er olsun güneştän bıkaya, bölä dursun gradusta, ani bizdä kış, yaz, ani o priroda dönsün. Bu proekt genialno nastolko, ani söleerlär, через хаос olmuş, bän bunu inanmêêrım, haosta. Allah yapêr hepsi iş olsun erindä, dooru sistemaya görä. O büük bir yaratıcı. O pek akıllı, dooru mu? Bendä bitmeer te bu, bitmeer удивление, насколько, ne kadar derin bu. Da bän te hep yaş-yaştan pek çeker taa derin görmää, annamaa, ne kadar gözäl bizim te bu, ne bizä yapmışlar, ani biz yaşayalım. Da. Allah bir ev bizä verdi. Ani kişi aarêêr, nicä, ani gitmää ray, ama te neredä ray, te neredä çiçeklär, te neredä kelebeklär. Biz buna lääzım sevinelim. Pek dooru. Ama var başka tarafta. Var günah da, var ölüm dä, var cenk, var bir şey, ne bozêr orayı. Biz öleriz, hastalanêrız da, bu sevinmäk kam-kam biraz bitmää gider. Zerä bu dünnedä güreş gider. İi hem kötü işin arasında. Da şindi o işi dä bän utanmêêrım hiç o bana da sölemää, ani var iilik, var sevgi, var Allah, var Hristos, ani sever bizi, da o bizi isteer çekmää dooru tarafa. Ama var kötü tarafta. Ani bozêr bu gözellii. Canımızda uygunnuu bozêr, yaşamayı bozêr. Şindi te bu biz hep güreşeriz. Da sän te bu gözäl işleri yaparak, derin bakarak işlerä. Sendä lääzım gözellik canında da olsun, dışında bu gözellii göstermää deyni. Da sän dä hep izmet edäsin açık tarafa, izmet edäsin iilää yaparak bölä işleri. Zerä bakılsa, fena insan yok nicä sevsin gözellii. Fena insan, te fena insan var nicä mi sevsin gözellii? Te bak, Gitler. O istärdi resimci olmaa, olamadı. Sora oldu büük politikacı, bölä. Olaydı resimci, olmayaceydı bölä çirkin adam demäk. O sırada var nicä mi talantlı insannar kötü dä, da ii tarafta da olsun. Bu bir filosofiya soruşu. Bän bilmeerim cuvabını. Düşünmää islää, творческий потенциал, nicä energiya. Onunnan yakışır nicä yaratmaa, творческий. Nicä daatmaa. Ölä gözäl dä daatmaa. Seni yarattılar nicä atomnıy bomba. Genä onu yaratmadı bilä. Neysä, politiklär. Onu akıllı, kimdä intellekt ölä uurda, ani yapmaa, ama nasıl kullanacez biz onu? O bir sorun. Hem pek istädim, ani bitsin bu dünnedä bu cenklär. Pek büük var sorun. Bak, Hacı Pelin çayını var mı içtiğin? Vardır. Var, bän dä var içtiğim. Çok, çok полезный iş. Bu bir ilaç gibi. Te gagauzların yaşaması da ölä. Pelin gibi. Ama beki fayda olacek bizdän istoriyaya, ailemizä, gelecämizä. Biz nicä söleeriz, energetika. Naş sendän çıkêr, o bütün dünnä çıkêr. Nicä, bilmeerim kim sölämiş, ani bir kimsey sölämiş, ani kelebek kanatlarınnan burada savurttuunnan dünnän öbür tarafında boran beki olêr. Ani bizdä, эффект бабочки. Bizdä energetikada, biz diil ani bilä sami içindä. Biz, hepsi kendi energetikasını verer bütün dünnä. Ani beki sän bir şey yapamêêrsın, nicä te İisus, o diil ani sade uçeniklerdä bütün energetikasını bütün dünnä verärdi. Bak, ölä dua etmää, ani olsun mir, olmasın cenk, olsun çok творчество, olmasın kavga. İçindä nicä biz seni lafettik, aaramaa, te bu islää yabanı doyurmaa. Ölä hep islää olacek. Kuzulaya doyurmaa, diil yabanılaya. Kuzulaya doyurmaa. Benim kuzucuklar. Kim yapêr cenkçi mallı, onu brakmêêrlar cenk bitsin. Onun mallıylan gitsin. Var bir politika taraftan, ani kimin toprak, bizim toprak, sizin toprak. Ama halis toprak Allahın. Allahın toprak. Bütün toprak Allahın. Bak, gelä, ani bu bilä pričina, ki diil ani insan ölsün. Politiklär, ki angısı becermeer annaşmaa biri-birinnän, angısı becermeer beki geeri urmaa, da bulamêêr nasıl yapmaa, ani cenktän olmasın cenk, da brakêrlar, ani olsun cenk. Kıyılı insan. Bän pek, bän o kişi, ani bän armiyaya gitmedim. Bän bilmeerim, даже bilmeerim nasıl kullanmaa tüfek. Tüfeklän. Ama bän bilerim nicä yaratmaa. Gözäl iş. Da te şindi benim çocuum var, duudu, 2 yaşında. Da bän düşünerim, te bän nekä bu uşaa göreyim gözelliini, nekä vereyim ona. Da olduunnan 18 yaşında armiya, nasıl armiya? O, bän yakışmêêr. İli cenk olsun, kimsey düşünsün, ani te sän evdän alêrlar. Git, kiminsi ideyasını çı. Yaşamak ölä kısa. Diil kısa, verilmiş yaşamak ona, yaşamaa deyni, diil kiminsi yaşamasını almaa deyni. Bizä lääzım уже bütün kişilerä, человечество, lääzım diiştirmää мировоззрение. Sanêrım, ani ileri dooru biz öldürmeyäsik biri-birimizi atomnıy orujiylan ya da şindi uje var bioorujie, kişi bu uurda indi öldürmää kendi kendini pek büük uura geldi. Pek büük. Onun için şindi pek ölä bir vakıt, angısı lääzım bütün uyandırsın kişilii, ani kimsey desin, siz ne yapêrsınız? Siz, nicä sölemää, durêrsınız на краю бездны. Ani yakşı ya человечество gidecek o taraftan, angısı diiştirecek bütünnä мировоззрение, da olmasın cenklär, olmasın gitmää именно путь творчества. Bän kimsä ölä yazêrım da, ani творчество спасёт мир. Dostoyevskiy söledi, gözellik kurtaracek dünneyi. Красота спасёт мир. Да, красота спасёт мир. Ну, вот эту красоту нужно осознать и увидеть. Bibliyada Matfeya kiyadında 24-cü glavada İisus söleer, ani ne kadar dünneyin bitkisinä kadar taa yakın, o kadar taa çok cenk olacek, taa çok ölüm, taa çok kahır. Zerä insannarın fenalıı büüleer, çok görmäk. Fenalık, bu benim topraam, bu benim. Bän göstereyim kendi kuvedimi, seni bastırayım. Bu işlär ona taa da pek büüyecek. Da sadecä te inanarsak Bibliyaya, ne onda yazılı, yazılı, ani sade açan gelecek İisus Hristos bu dünneyä, o durgudacek bu haosu da verecek uygunnuk, raatlık hepsinä. Zerä kendi kendisinä insannar yapamêêr bu raatlıı, bulamêêr ucunu. O, kim satêr tüfek, kim başka işlär, onnar kazanêr, ama insannar herkez cenk edärdi. İlk cenk, ilk küçük cenk ne zaman çeketti? Kain öldürdü Aveli. Bir kardaş öldürdü öbür kardaşı. Taşlan öldürdü mü, neylän, bilmeerim, bıçaklan mı. Demäk, bu fenalık, bizdä var potenţial gözellik yaratmaa, tencisi, a var potenţial öldürmää. İkimizdä te o can, yin-yang, bilmeerim ne te. Onnar şindi neyä biz verecez taa çok? Bu en önemli. Da sade te bän hristianım, sade te Hristosa var umut. Ama onsuz bitti işimiz. Kıyacez biri-birimizä. Te bän diil çoktan okudum bir kiyat Hristozun apostolları için. Bilersin, 12 üürencisi vardı. Te o 12 adam, onnar gençti, onnar genç çocuktu. En büüü 30 yaşındaydı. Öbürlär hepsi taa küçük yaştaydılar, açan İisusun ardına gezärdilär. Onnar hepsi biri-birinä benzämärdilär. Birisi nalog toplardı, işlärdi duşmannara, Rim imperiyasına. Öbürü evreyskiy, iudeyskiy naţionalist, ona lääzımdı duşman olsun. Biri duşmanı, biri dä ona karşı. Sora birisi ellän işlärdi, balık tutardı. Kim naşı zanaatlanarsa. Da onnar bilä toplandı, hep çekişärdilär. Konflikt aralarında olardı. Hep insannarın arasında. Ama açan İisus gelärdi yannarına, hemen raatlık olardı. Demäk, te bu bir küçük illüstraţiya gösterer, ani bizim dünnemiz dä te 12 apostol. Açan Hristos geler aramıza, verer uygunnuk, raatlık. Sän nedä bulêrsın uygunnuk ya, raatlık? Nedä görerim uygunnuk hem raatlık? Raatlıkta bulêrım raatlık. Açan içindä var fenalık hem cenk, insannar, cenk başlêêr fikirindä ilkin. Ölä? Azetmemezlik, üfke. Da sora tüfek, öldürüm, sora. İlkin burada, canında, üreendä başlêêr. Bana kalsa, cenk hem konflikt üreendä varsaydı, sän yok nicä yaradasın gözäl iş. Te yaratmaa gözellii, bencä sän ellerinnän yapêrsın. İlkin lääzım canında olsun uygunnuk. Dooru mu? Osa lääzım biraz konflikt olsun da bu konflikt ii hem kötü iş güreşärkän, o zaman mı yaratılêr bir şey gözäl? Ne zaman? Bendä burada islää var bir, bu ideya için var bir metafora, nicä, ani angı yabanıysa içindä doyurêrsın. Biyazı mı osa karı mı diye. Ölä, te bän ölä görerim, ani sän, açan içindä var nasıl kavga, kimäsi, nesi. Sän bunu düşünärkän, senin energiyan gider ona. Da o seni brakêr energiyasız. A bütün tvorçestvo da lääzım energiya. O ani prost yapêrsa birliklän. O diil sade burada, o bütünnä senin telona da yapêr prost. İslää açan düşünmää, te açan çekedersin yaratmaa, uşak, karın, çiçeklär, gözellik, sän geler sana energiya bu iştän. Ani sän bu işlän düşünersin. Ama te bu tarafta önemli, ani annêêrsın sän içindä, ani sän şindi düşünersin prost, senin energiyan gider oraya. Yakışêr mı, durgudarsın onun içindä. Aha, te bu en zor soruş. Nicä durgutmaa fenalıı? Yakışêr mı sän, te bu düşünersin, te neredän o fenalık geler? Beki o küçüktän geler, beki sän sınaştın, te bilä senin için. Beki okudun bir şey, beki çok televizor siirettin. Bak, ölä te bu hem zor kişi içindä te bu tutmaa, te nicä осознанность ili nereyi sän gider energiya, neçin sän düşünersin prost, ya çeket islää açan düşünmää, ili brak bu düşünmekleri, kendi kendinä savaş durgutmaa, ani gitmesin oraya senin energiyan. Bu işi düşünersin, ilkin zor. Ama sora, onca, yakışêr meditaţiyada ili skonţentrirovannostı içindä. Bendä şindi, bendä kimisi ölä olêr, bän dä yaşêêrım, bendä olêr ölä, ani kimsey prost davranêr, kimsey nesä çalmış, ya da içindä olêr sölemiş nesä sana. İçindä bendä dä olêr türlü bir kavga, ama o kadar geler prost içimä, ani bän bu işi durgunêrım da srazu çekederim düşünmää, ani bu işi nicä alıştırmaa kendinä, ani düşünmesin. Zerä bozacek canını. Sän kendini, nicä sän duyêrsın kendini. Düşünä kavga içindä sän yakışmêêr kendini islää duyasın. Onca mum sän yanacan. Yanacan, bitecän. Üfkä içindä. Üfkä içindä o. Ona diil lääzım harcamaa vakıt hem yaşamak, ani bilä orada şey, yaşamaa. Şindi te bak, gagauzların simvolu o yabanı, ya, bozkurt, nasıl deerlär ona. Ölä dä, bölä dä deerlär. Ama taa kuzu simvolu da var. Bän bir te biz, nestä, hayvancılık, nestä, çobancılık, gagauzlar hep zanaatlanardı. Bän kuzuyu taa pek beenerim yabanıdan. Yabanı kaavi, вот, diil pek kaavi, ama вот ölä выносливый, o var nicä üzlän kilometra gitsin, nestä. Hem onnar bilä toplanêrlar. Ama kuzu o pak, o temiz. Hem İisus Hristos da kendisi söleer, ani bän kuzuyum. Demäk, o birini dalamêêr, birini istetmeer, ama kendisi paklıınnan, yavaşlıın sevgisinnän bu dünneyä etki eder, влиять eder, etki eder sevgisinnän. Nicä sän dedin, te o energiya, te da onun bir yaşaması, bak, bütün dünneyi diiştirdi. Nicä Napoleon deer, bän bütün Evropayı kaptım, kazandım cenklän, ama İisus bütün dünneyi kazandı. Bir tüfeksiz, bir şeysiz, say sevgiylän. Sevgiylän. Sevgi en kaavi. Bakılsa, tüfektän taa kaavi. İisus dedi, Allah o sevgi. Allah sevgi, da. Allah sevgidir. Pek çoyu insannarın yaşamaları zehirli, otravalı, zerä komuşularınnan ucunu bulamêêrlar. Yarısı insannar komuşularlan konflikt içindä yaşêêrlar. Te kendi komuşusu yanında yaşêêr. Sora, bundan sora bakêrız, Moldova, Gagauziya. Komuşularımızlan var mı uygunnuk, raatlık? Ukraina, Rumıniya. Buradan da. Sora bakêrsın, aylendä, dostlarınnan, aylennän, ana-boban, kardaşınnan var mı uygunnuk, raatlık? Da açan bakêrsın, halkın taa çoyu yok raatlıı içindä. Herzaman konflikt içindä yaşêêr. Zerä komuşusunnan konflikt, aylesindä konflikt, Moldovamızda konflikt, başkasınnan, onu sevmä, bunu sev, onnar bizi küstürdü, onnar bölä. Bak, da insan hep, aha, bak, burası novosti, burası propaganda, da bakêrsın, kavan çatlêêr, her erdä duşman görersin. Da nasıl tvorçestvo, nasıl yaratmak, açan sän hiç var nicä bir şey yapmêêrsın, erindä durêrsın, senin içindä te bu hepsi. Da fenalık bozêr, daadêr hepsini. Da. Vau. Allah korusun, bän... Şindi hiç biz geeri bakêrız, te, söleeriz. Kultura neredän, gagauz kulturası, te, Biz hepsimiz isteeriz sölemää, ani bizim kulturamız gözäl. Te bizdä var te bölä adetlär, te bölä bizdä var oyunnar, te bölä bizdä var ustalar, muzeylär, palaçıklar, evlär, palaçıklar. Biz hepsimiz isteeriz ölä göstermää. Çok insan isteer ölä olmaa. Bak ilerdän. O bir ideal gibi bölä. Bak ilerdän gagauzlar ne gözäl te yaşamışlar. Bu politiklär yoktu, novostlär yoktu. Bizim burada gagauzlar kaldı 100 yıl geeri, ölä mi? 100 yıl geeri. Bizdä burada ölä tamam rumunnar gelmää, ölä mi? Vardı, Rusiya imperiyasında yaşadık, Rumıniya imperiyasında, Sovet Birliindä. Yoktu, te beş alma ölä, 150 yıl geeri, açan Moskova gelmiş biri, te al bu Гагаузы Бендерского уезда. Pek meraklı bir kiyat. Kim isteer gagauzlar taa çok bilmää, okuyun o kiyadı. Gelmiş biri, burada 55 mi, 56 mi bu deermen varmış, lüzgär deermeni. Bir küçük küüdä. Düşün, o taşlı, ani var, o taşlı, ani ekini, ona pek paalıymışlar, ona hem paalıymışlar. Burada vardı ustalar, angısı yapardılar o deermeni. Ne kadar toprak lääzım, hem biri o ekin, oka ekin varmış, o getirärmişlär biri üütmää, o, ani oka melniţa varmış. Kişilär yardım edärdilär biri-birinä ev yapmaa. Evlär, te bak evlerä, gözäl evlär. 60-ıncı yılda, 50-nci yılda taa kultura, te kultura, yakışêr sölemää, evlär gözäl, alacaların. Şölä evlär yapmalı gözäl. O zaman, o vakıtlar açan yoktu. Kapuda türlü zor-zor ellär, uzorlar kapuda. O vakıtlar açan ne instrument vardı, ne ustalar işlämişlär, yaparmışlar, hem paalı yapardılar o vakıtlar. Bak, fukaara yaşêêr insan, ama evciini gözäl yapêr. Alacık kapuda uzor, ne isteer. Vau. Ne kadar kultura, bu çıkardılar hor oynamaa. Her pazar sarmaşıp da hor oynamışlar. İnsan seviner, yaşêêr, hepsindä uşaklar etişer, uşak, kultura büüyer, ülkä, ne kadar. Sora tvorçeskiy kişilär 90-х годах, 80-х. Mihail Çakir o zamannar yaradardı. Bizdä küüdä pek çok kişilär tvorçeskiy taraftan, ani samouçkalar, daje muzıkantlar da kendi, te muzıkantlar samouçka. Akademiyada üürenmedi. Hepsi oynêêr kendi ince beblen. Biz taa lafedecez Beşalma küüyün atmosferası için. Te kultura ölä, te o vakıtlar duygu var. Şindi te biz, bän isteersem te gelmää Gagauziyaya, üürenmää kulturayı, bän gelecäm, bakacam muzeyi, bakacam onu, bunu, girecäm, bakacam, bana interes olacek politika, kultura, nasıl politika burada Gagauziyada olêr. Onun çok bän İisusun vısказываниеleri bakêrım, önemli onun vısказываниеleri, ona kendi deerini, herbir kişi bana kendi deerini yakışêr bulsun o sölemişlär. Onca açan söledi, açan siz benzeyeceniz uşaklara, uşak gibi olacek, o diil mi, ani benzeyeceniz uşaklara. Uşak gibi olacek. Uşak gibi olaceniz, o zaman siz gökä düşeceniz. Gökä düşeceniz. Nu, burada o pek naşo savaştı sölemää, ne söledi, bu sam yakışêr uşak gibi o, te bu sän nicä düşünersin bu, onu söle. İnteresno ideya. İlk, buradan ilk fikir, ani uşaklar öldüünän, te uşak demäk öldü, hastalandı, öldü, düşer göklerä. İnanardı mı, inanmadı mı, hristiandı mı, anası-bobası musulmandı mı, abort mu yaptılar ona, uşaklar düşer göklerä. Vaftiz oldu mu, olmadı. Bu ilk ideya. То есть прямой смысл. Sora taa bir ideya, te, ani, te, neredä te var nicä düşünmää, o ani te uşaklar nicä, onnar sever, onnar sade, prostoy, onnar inanêr anasına, bobasına. Uşaklar inanêr herbir işä. Onnar ilin aldatmaa. Da te biz dä inanalım te ölä Allaha. Bän bölä annêêrım. Ani sevelim hem inanalım gökteki Bobamıza. Büün bizdä taa uşak var küülerdä. Az kaldı. Ama var. Ama var. İleri dooru onnar taa da az olacek. Taa da az olacek. Hepsi gider. Ama bizdä bitärse küüledä uşak. Bitti. Всё. Bitti istoriya. Kalmêêr ne dil, ne toprak, ne kimlik, идентичность, bişey kalmêêr. Hepsi daaldı. Biz dä kim biler, 10 yıl, 20, 30 yıldan sora bu intervyu kimsey dä annayacek mı? Halkımız ölä asıydı, arhivlerdä kalacek. Varmış da ölä bir halk, bir plемя. Gagauzlar, ama beki da, indeyţlar gibi. Beki dä diri kalacez. Beki dä olacek bişey, şaşılacek da ölä. Bak, zerä assimilyaţiya biz verilmedik. Bak, ruslar savaştı, assimilyaţiya imperiyada olmadık. Rumunnar savaştı, sora Sovet Birlii, biz kaldık halk. Şindi zor bölä bir durum, ama beki, beki, beki. Bilmeerim. Öncä söleerlär, açan insanı köşeyä itirerlär, başka yok naşey yapsın, ozaman bütün kuvedindän varınca yapsın bişey, ani çıksın oradan. Te beki bizim dä üfkemizi çıkaraceklar da biz dä dilimizi hem kimliimizi koruyalım. Ama bölä pozitiv energiya, diil cenkli. Pozitivno düşünmää. Biz yapamazsak, bari beki bizim uşaklar yapaceklar. Sendä yoksa energiya yapmaa, sendä var o energiya, sän onu alacan kırmaa. Te vandalizm, kırêrlar fidancıkları, ne işi te? Te al ek, diil kır. Hep o kuvedi koy ekmää. Bizim uşaklar, te benim gelerlär üürencilerim, gideriz, fidancık ekeriz. Da bän düşünerim, te biz büün ektik 20-30 fidan. Bu siz ekersiniz fidan, uşaklar, alın burada. Her yıl. Bakın ne iş yapêr. Diil sade üüreder ellän işlemää, ama fidan da ekmää. Biz ektik 20-30 fidan. Da bak, gelä bu uşakların kafasına gelince kırmaa. Aha, o yaptı. Aha. O yaptı, o annêêr, ani o koydu oraya kuvedini, o yakışmêêr, gitsin kırsın onu. Annêêrsın? Şindi burada da biz naşey seninnän lafederiz. Интересно. Sän bilersin yapmaa nesä kendin elinnän. Sän daatmayacan onu. Sän almaa deyni nesä kırmaa, nu, sana gelince fikir, gelsä dä fikirä kırmaa, sän düşünecän, onu kimsey yapmış, kimsey harcamış, kimsey onu. Demäk, ani usta, master yok nicä vandal olsun. Yakışmêêr, öncä o ölä gözellik tä sän her iştä görersin gözellii, sän yakışmêêr günah yaparsın. Desin, üreen brakmêêr, annêêrsın? Brakmêêr yalan sölemää, brakmêêr çalmaa. Desin, sän kendin, sän görmeersin onda gözellik, sän çirkinnik görersin. Yani, onun için uşaklıı biz lääzım te onu nicä pak baksınnar, nesä kendileri yapsınnar da annasınnar, ani te bunu diil lääzım yapmaa. Da. Te bu uurdan olêr transformaţiya, olêr. Da sän işleersin bu uurda. Uşaklıı dooru tarafça götürmää dooru yolcudan. Diil kırmaa, ama yapmaa. Vermää hem islää bizim duyguları uşaklara, ani ona taa da islää versinnär ötää dooru. Beki, beki. Ani diil TikTok sade seyretmää, ama işlemää bu uurdan. Nasıl işlemää? Bän görerim, çoyu büük insannar, yaşlı insan, ihtärlar da, analar, bobalar da kendilerinin umutları yok. Kuvetlär kesildi. TikTok o ne? O hep nicä alkogol, nicä narkotik, nicä TikTok. Te ona girersin içinä, atlêêrsın nicä bir pınar içinä da unudêrsın. Zerä real yaşamakta yok sevinmelik, yok umut. İnteres yok. Sade orada unutmaa. Te nicä sarhoş, gider maazaya, içer, içer, unutmaa, ani vakıt zerä var kahırı. Hep ölä TikTokta. Herbir insanın bir kahırı var. Bilmeerim, neredä te o umut, te o mayak, te o, neysä, sevgi, energiya, neredän gelsin dä insan istesin bişey yapmaa. Bän bilmeerim cuvap bu soruşa. Bän te bulayım umut Bibliyada, Evangeliyada. Umut. Ama te bütün halk olsa te gelsin o umuta. Sän neredä bulêrsın umut, Pötr? Hem halka bir nasaat ver. Açan işleersin yaratmaa nesä, ellän yapmaa. Olsun senin hobbin. Aha. Ani ne dä olmasın, sendä lääzım olsun ölä bir er, neredä sän interes, neysä seversin yapmaa. Sän kazanêrsın, kazanmêêrsın, olsun senin hobbin. Hepsi taa küçüktän düşüner te uşaklar da, büüklär dä, ne kadar kim bana geler, biri master-klaslara, hepsindä ölä bir duygu, ani bän nezamansa düşünärdim bu işi. Я мечтал об этом, заняться чем-то творческим. Neysä, a sendä içindä koca bir potenţial diil açık. Sän bulamayacan er kendä, senin içindä açılmadıynan potenţial. Demäk, hepsi dä... Da sän o potenţialı harcêêrsın, nu, siiretmää, sana interes, uje siiretmää, naşey, хотя, yapmaa. Хотя бы. Ama te yaratmaa, pek, pek prost, ani bizdä te şkolada, te урок труда yok uje. Pek prost, ani uşaklar şkolada o kadar bu fikirlän, ani tutsunnar akılına, ani lääzım bilmää tam молдавский, английский, русский, taa gagauzça da biz lingvistika üürederiz uşakları, ama dilinci... Onnardan da sade rusça bilerlär, başka bir şey dä üürenmeerlär. Onnardan da sade rusça. Kaç uşak üürederiz? Bir aftada kaç uşak geler sana aşağı-yukarı? Bendä yazılı 30 uşak. Şindi bu şkola, o şkolaya baalı. Şindi ekzamennär, uşaklar birisi şindi taa az gelerlär, ama şindi açan kanikula olacek, burada dolêr burası bendä. Ama aşağı-yukarı 20-30 uşak aftada seninnän buluşêr. Bakın, bu 30 uşak, te bän söyleyeyim, bu 30 uşak vandal olmayaceklar. Onnar yaratacek gözellii, diil daatsın. Onnar, te sän onnarı üürettin, onnar da sora kendi uşaklarına bu gözellii daadacek. Denemää bir şey yaratmaa ellän. Duymaa te bu duygu, te aldıynan Bibliya, aldıynan Allah tarafını, bak, var, Allah aldı sarı topraa, yaptı insanı. Adamı yaptı. Uje söleyän skulptor. Lääzım onda üüsek uroven yaratınca bunu te yaptı kişi. Kim yakışêr taa skulptor olsun? Yakışêr bir животный, hayvan olsun skulptor. Yok. Yakışmêêr. Sade insana bu var içindä o potenţial. Beki onuştan da yazdılar, ani Бог сотворил человека по образу своему. Ama dilinci biz выглядим. Но именно yaradıcı tarafından, ani именно творческий taraftan biz yakışêr bu işlän. Allah yaradıcı bizä dä verdi bu yaratmak potenţialını. Sade biz bilä yakışêr nesä kendimizdän çevirelim, ani materiya, alêrsın любой tam sarı toprak, taftan, nesä yapêrsın, koyêrsın kendi energiyanı, kendi görüntünü, ideyanı da yapêrsın. Al İisus. İisus, onun bobası ustaydı, tafta usta. Bän bölä düşünerim, ani İisus da bu işi bilärdi, kesinniklän bilärdi. Ani İisus da ellän yaradardı. O bobasına yardım edärdi. O vakıtlar o pek önemliydi, ani vermää öteyä dooru zanaatı uşaklara. İlerdän te küüdä var bir zanaatçı, angısı yapêr sarı çölmek. Onu bilerlär küüdä, hem o çıkarsa kasaba, onu bilerlär kasabada hem küüdä. Şindi ölä tehnologiyalar var, ani yakışêr bütün dünneyä göstermää, angısı yapêrsın. Yakışêr dünnä любой erindä senin işini alsınnar, kartoçkana para versinnär, sän gidersin poçta, verersin da götürerlär. Ölä var şindiki açık, ileri sarı topraklan işlemää. Ani bu sarı topraanı lääzım çıkarmaa, paklamaa onu, yapmaa, genä bu çevirmää var bacaklan, hadi o. Ama ani yakmaa onu, lääzım bütün gün odunnan yakmaa fırını, ani o olacek mı, olmayacek da, taa indi sän yakacan onu. A şindi var ölä fırınnar, elektrik. Elektrik fırınnar, bastın knopkaya, gittin yattın uyumaa. Sabaalän hazır. Şindi instrumentlär dä gözäl. Şindi zanaatlan pek kolay, taa çok именно isä de творческий tarafa insan gider. Nicä söleerlär, günahın tarafı, ani veriler ondan, ani kişi büüsün onda. O nesä yaptı. Ani yakışmêêr, если bän sana, Allah koyardı nastroyka sana yapmamaa günah, olmaa deyni hayvannar. Robot gibi. Aha, robot. Sän gecän günahsızsın, ama sendä olmayacek kendi сознание. Da, творчествон olmayacek. Ani сознание olsun, sendä lääzım olsun proţes, ani sän yaptın neysä, sän düşünersin, sän осознавать ettin, geldin o fikirä, ani bilä diil lääzım yapmaa. Da ölä çıkêr, ani o günah sana deyni iiydi. Allah var nicä ölä yapsın, ani günahı da sän pişman olasın, geläsin ona, günahı da var nicä ii tarafa çevirsin. Ama diişiläsin. Ama kalasın günah içindä, bilmeerim, bu da interes bir ideya. Metanoia, покаяние, diişilmäk. Onsuz... Nu, kalasın, bän sölämeerim, bän... İleri dooru gidäsin. Var ölä insan kalêr, bän görerim, ani... Çirkin. Batêr, taa batêr, taa olêr. Bulmayınca. Benim dädum hep tafta ustasıydı. Kapu pençere yapardı bütün aşamak. Onun da hep adıydı İlek Olmazdan. Da o bana sölärdi, açan uşaktı, 14-15 yaşında oldu. Bobası onu yollamış, üürensin başka ustadan, kimin var haberi bu iştän. Kırlannara. Da te o gitmiş Kırlannara da 2 yıl işlämiş te o ustaya. Da üürenärmiş ondan. Nicä, naşey yapmaa. Da o deer, bän 1,5 yıl bän sade işlärdim onda kırda, hayvannarını doyurardım, bilmeerim ne. O bana sölärdi, al hrendelä, al kes, ölä aar iş verärdi ona. Ama halis işi, nicä saymaa, nicä halis te o zor işleri yapmaa, razmerli ölçmää, en lääzımnı işleri, en bitkidä biraz üüretmiş, onnarı da hepsini üüretmemiş. Demäk, sekretlerini istämedi paylaşmaa onunnan. Da dädum söledi, da bän geldim evä, pek az üürendim. 2 yıl nicä bir köl, nicä bir esir gibi, rab gibi işledi ona. Te ölä ileri hepsi üürenärmiş gerçek. Te ölä üürenärmişlär. Geldi evä 17 yaşında, da çeketti yapmaa kapu pençere kendisi, çıkartarak, nasıl dooru burada, deneyeräk, eksperimentator. Da şindi YouTube'da bastın, siirettin, 2 saatta üürenecän hepsini, hepsi o sekretleri. Ani benim dädum 2 yıl üürenärdi, ölä dä üürenmedi. Say üşenmä, yap, yap bir şey. Vakıtlar diişti. Ustalıkta var taa bir interes iş. Ani bän seni yahşı üüretmeyim. Ama sän göräsin, nicä bän işleyim, sän kendin üürenersin uje. Da. Sän göräsin, nicä o tutêr, nasıl instrumentlän kullanêr, nicä ölçer. Da если sän dädun üürenmedi ölä, gözlän bakmaa, görmää, o yapamayacek da kapu pençere. Da. Yani, если kiyattan almaa, savaşmaa üürenmää. Lääzım всё-таки görmää. Zanaatlık bu tarafta gözäl. Var Maşkovun interes erleri, hem dä o zanaatlar annadı. Orada bir interes adam, angı küüdän, te aklıma, ama plug yaparmış, немецкий pluglu. Nesoy gitmiş orayı, Germaniya. Gider orada işleer, sän diilsin, üürenmemiş, işlemiş, görmüş, nicä pluglu yapêrlar, geler biri, da yapêr pluglu, taa islää, ne немецкий pluglu. Yapêr hem dä Maşkov yazêr, ani o düşüner, ani açmaa, ani isteer liteyni, burada Gagauziyada liteyni açmaa. Ani nekä o vakıtlar te zordu. Nasıl bir eni zanaat geçirmää. Biz же gagauzlar burada kalmışık, bizdä İndustrializaţiya. İndustrializaţiya. Bizdä же bu işlär geçmedi. Toprak hem hayvan. Toprak hem hayvan. Başka bir şey görmedik biz. Siirek dä insanda senin gibi çölmek yapmaa topraktan, tafta ustası, taa siirek onnar te başladı. Ama taa çoyu ne, hayvan hem toprak. Pötr, naşı bu burada? Ya annat. Metallama neçin vermeersin onu? Naşı tutêrsın burada? Annat, ne bu gözäl iş? 1946-dan 47-yä burada Beşalmada ölmüş yarım küüdän zeedä 2800 kişi. Bu bir pek büük tragediya. Bak, ölä bilä hem büük tragediya bütün Beşalma, Gagauziyada oldu. Ani aaçtan ölsün bu kadar insan. Halkın yarısı öldü. Yarısı öldü, a kim dä kaldı, onnar же genä hasta insan, distrofiklär. Ama fikirinä dä travma bütün yaşamaya. Bu te bizim annadardı, malimiz annadardı, nicä bu geçärmiş, nelär görmüş, o hiç kimseyin gelmesin yaşamasında bilä iş. Burada beş aaç, nicä çıkêr köklär. Da te bu sarılmış, ani geçirmiş te bu zorluu, ama ölmemiş, ötää dooru dallar gitmiş. Bilä tombarlak, taa beş fidan, alma fidanı koyduk. Te burada bir, iki, üç, Görerim, görerim. dört, beş. Görerim. Da уже te bu yıl уже var almamız da. Çok işlär bizdä gagauzlarda interes. Bu oyunu kuran. Ne bir Maşkov yazmış. Başka, bu oyunu fit bitti dä. Yoktu. Da bän bu açan oyunu oynadım, interes bana geldi. Ne gözäl oyunu, ne akıllı bir oyunu. Hem pek, açan oynêêrsın çok, çok görersin ileri, strategiya yapêrsın. Şahmata, o şahmata hem te şaşkinin arasında. Da sän dirilttin o oyunu. Bän deyimcä dirilttim, biz oynêêrız, biz Beşalmada уже 3 yıl turnir yapêrız Hederleztä. Bendä o hepsi uşaklar oynêêr, biz master-klaslı yapêrız. Ama sendän öncä pek bir erdä oynamardılar bu oyunu. Dooru? Hiç oynamadılar. Hiç o kaybeldi. Sän okudun kiyatta, ani varmış da dirilttin. Onu bän okudum sora açan Çadırda Hakikat, Rusev Vitya yaptı video, öncä babusu annadı, ani bu Kuranı üüredämişlär, ha, üüredämiş onun bobası. Da sora bän açan gördüm, bana interes oldu. Bän girdim Maşkovda, okudum, annadım. Sora açan girdim, çekettim, üürendim oynamaa. Всё, dedim, bu oyunu diläm, kesinlikle brakmam. Ne adamsın sän. Ver Allah dilimiz dä ölä dirilsin. Ama ne interes, isteerim sölemää oyunda, ani gagauzlarda kalmış bölä bir oyunu, angısı ileri oynadı bu aristokrat uurunda insannar. Hem biz almamışık kimdänsä hatta oyunu. O kaç çok oynamışlar oyunu, ani koymuşlar Kuran adını da, bu Kuran saydım bizdä gagauzlarda laftan kurma, bölä üç taş kurma. Allah yarattı bizi ölä, te nicä sän söledin, ani biz dä yaratılınca o bizi yarattı, bu potenţialı verdi. Eden başçasında açan Adam yaşardı, Adam hem Eva, Allah Bibliyada yazılı bu tek erindä verdi Adama nasaat. İş ona verdi, ad versin hayvannara, bu da tvorçestvo, ad çıkartmaa. Sora işlemää o topraa orada, nasıl işlemää, te çıkar, düşün. Demäk, o işi dä bizi ölä yarattı. Ama te burada bir işti, bän istärdim bu işi dä lafetmää sennän. Nicä yapmaa, insannar yaratsın. Te nasıl lääzım usloviyalar olsun, ani insan bol-bol yaradabilsin. Neçin kimsä erlerdä pek az yaratıcı, kimsä erlerdä çok yaratıcı var. Te neydä, neyä o baalı? Benim var kendi bakışım buna. Ama sän sölä ilkin, senin bakışını. Bilmeerim, var fidannar çiçek az açêr, var fidannar pek çok çiçek açêr. Yakışmêêr sormaa, neçin ölä. İnsannarda da bekim. Ama bizdä... Ama yaamur yaamasa 2 yıl, ikisi dä kuruyacek. O da dooru. Bu gagauzlarda bizdä, te bizim küüdä dä pek çok insan именно творческий taraftan. Dooru. Ani uşaklar, bän görerim, nicä tutunêrlar bu iştän. Genä var. Sän bilä yapmaa usloviya, ani bu te içindä var mı toom, toom büüsün deyni, lääzım ona ii toprak, hem dä ıslamaa, hem güneş. Всё. Te bu usloviyalar, если demää yaradı, nicä zan tvorçestvo taa çok olsun. Biz lääzım çekedelim taa uşak başçasında yakşı çeketmää. Uşaklara üüretmää bu işi. Ani şu uşaklara vermää. Şindi bizdä var çok tvorçeskiy krujoklar. Onnar islää. Bän bu uurda görerim, ani lääzım yapmaa. Te bizim gagauz dilini savaşêrlar, ani kaybelmesin, üüretmää nicä predmet, nicä иностранный. Da bişey olmêêr. Bu bişey olmêêr. Bişey olmêêr. Bizdä gagauz dili, bizdä lafetmäk için gagauz dili, neysä yapmaa, annaşmaa. Bizdä ölä diil, ama te almaa terminnarı girmää. Zor. Bizdä pek etişmeer laf. Te biz lafederiz gagauzça, hep aklıma, nasıl rusça laflar geler. Onun için uşaklar serbest. Ölä görerim, bu творческий, если krujokları yapmaa gagauz dilindä, yapmaa gagauz dilindä. Ani uşaklar gelsinnär taa islää творческий krujoklara. Da orada gagauzça. Onu освобождать etmää домашний rabotalardan. Zerä ev işleri, açan vererlär bu şkolada o kaybeder 7-8 saat. Taa ev işleri, o uşak yaşamayı görmeer. Onca telefon var, telefon açan pamyati dolêr, nasıl olêr telefonun? Kızêr, kızêr, yanêr. Şindi yok, ileri vardı bilä требования şkolada üüretmää, ani tutsun akılını. Yanında çeketmää geografiya, da hepsi predmetleri ona ileri baalıydılar, tutmaa akılına. Da. Yoktu bu şindiki tehnologiyalar. Şindi biz ileri bizä zordu beki tutmaa. Taa yok ka bu TikTok, bişey. A şindi uşak hem bunu hepsini tutsun akılına. Taa plüs te bu TikTok hepsi dä uşaklar kızêr fikirli. Kızêr fikirli. Onun için geler, bendä burada ona serbest geler, ona diil ani gelsinnär, ama ona geler burayı dinnenmää. Ona bilä nesä yaradı, o annêêr, ani o yakışêr yaratsın nesä ileri. Diil ani nesä tutsun akılına. Yaradı ka te al daje glina ili taftalan işlemää. Orada var matematika, orada geometriya, orada himiya. Ama hem dä raat olêr bölä, diil mi? Hem raat, hem sän annêêrsın, ani sän yakışêr nesä yaradasın. Sendän var bir fayda bu dünneyä. Bu uşaklar ani geler, daje şkolayı bitirsä, onnar bilerlär, ani bän onnara kendim dä söleerim. Deerim, sän te ne bilersin burada, sarı topraklan uje ne kadar işleersin, sän yakışêr любой bir masterskayada işleersin, yanında sarı topraklan. Gittin Moskvaya, yok iş, deerim, gidersin, bulêrsın гончарныйı, gidersin, gidersin, söleersin, bän bilerim te bunu, te bunu, te bunu yapmaa. Deerim, seni alaceklar srazu orada. Bir bıka ekmeän olacek taa ölüncä. 100%. Ne gözäl ya. Da. Te dooru, te ölä küçük yaştan, ana-boba, o şkola, universitet olacek taa, ama küçük yaştan lääzım bir profesiyacık veräsin uşaana, ani ne dä olsa bu dünnedä, uşacıında olsun bir zanaatçık, ani o doyurabilsin kendisini. Diil bir, ama yakışêr beş dä. Var nicä beş dä olsun. Ama ana-boba en azdan bir lääzım versin. Te benim bobam te bu işi annardı. Bän pek istämärdim, ama o hep bana te yollardı. Angliyskiy uura. Biz fukaara yaşardık, ama hep ödärdi üüredicilerä, üüretsinnär beni angliyskiy. Da te büündän-büün beni doyurêr bu dil. Ne dä olsa, bän bilerim, neredä bän düşmesäm, inglizçä hem rusça bän var nicä üüredeyim, çevireyim, yazayım da bu bana yardım eder. Var başka işlär dä yapêrım, ama ne dä olsa bu bendä var, annêêrsın, bu benim cedvä ekmeem var. Te senin dä var, te sän üüredersin uşakları bu iş. Te önemli, kim analar, bobalar siireder, versin ona bişey te ölä te. Bu fidannar gösterecek burada, ani öncä bizim potenţial, ani biz umutlanêrız, ani bunnar çiçek açacek da getireceklär meyva. Ani ileri lääzım bakmaa. Lääzım ileri bakmaa. İleri lääzım bak, pek büük bir ideya, ani baksınnar geeri. Öncä biz bakêrız geeri. Seslesinnär, naşey söleerlär büüklär. Büüklär, akıllı kişilär. Da yapsınnar taa akıllı, taa büük işlär. Genial uşaklar var. Var. Burulmuş bu aaç, zerä zeetlenmiş pek. Hem dä taa onnar bilä tutunêrlar. Ölä mi? Bilä tutunêrlar. Bilä tutunduynan gebermeyecez. Birlik. Te bu birlik dä en zor, bak. İnsannar te komşularlan yok birlik, çekiş, kavga. En zor komşuylan yaşamaa, bilersiniz mi? Sora devletlär arasında komşu devletlärlän yok uygunnuk, sevgi. Te kayıl diilsek dä bir şeydä bulalım. Neçin biz dost var nicä olalım da diil duşman, annêêrsın mı? Biz annaşmadık seninnän bilä paralel. Da, ama geldik ikimiz dä paralel. Beki bir eni trend başlayacek. Analar, bobalar, kim uşaklar te gelerlär sevgiylän. Bän görerim, uşak sevgiylän geler. Sora bir parça vakıt gelmeer, kaybeler uşak. Sora açan geler, bän sorêrım, ne oldu, ne sän beenärdin, çekettin yapmaa, işleersin. Ana-boba brakmêêr. Brakmêêrlar buraya gelsinnär. Neçin brakmêêrlar? Te bän urokları etiştirämeerim, kabletmiş orada bir два. Da Anası, bobası brakmêêr gelmää. İli seslämedi uşak, görä, ani o sever bu işi, всё, sän başka gitmeersin bu uurda. Ne kadar olmasın şkolalarda zor, uşak gidärsä именно творческий krujoklara, o taa çok yardım eder kendinä, даже üürenmää dä taa islää. Motorikam işleer. Sän şkolaya gider, uşakta sän bir saat eli işleer yazarkan. Всё, bu el уже işlämeer. Telefonnan sän saa el. Açan işleer. Bütün eli, bir parmaa. Bir parmaa, da. Açan işleer. Поколение bir parmak işleer. Te bu мышцacıı тренировать eder. A şindi учёные, вернее, уже var tehnologiya, açıklanêr, gözlän çevirdin dä, gerçek telefonu döndürmää. Bän isteerim onu sölemää, ani varsa возможность, ani uşaklar gitsin творческий krujoklara, verin. O bütün yaşamaa uşaa brakacek bir iz. Brakmayacek bu домашний задание ili ona var, ona ölä uşaklardan dolu. Ama uşak sora taa bölä sölää, kim inanmêêr, просто açsınnar da baksın, okusunnar, как влияет творчество для детей, какие качества прививает. То есть, если biz, bän söleyim, bizi beki az işideceklär, ama yakşı. İşideceklär, bizi yarım milion kişi bakêr. Gagauzlu, именно gagauz topluş, başkası da işidärsä, lääzım bu işi denää, kendileri denesinnär neysä yapmaa. Te biz master-klaslar yapêrız, gelin, denää kendinizi. Pötr, saa ol, ani bu vakıt bizimnän lafettin. İi Çoban kanalına deyni, sevgili siiredicilär. Büünü Beşalma küüyündä, Gagauziyanın talantlı insannarın küüyündä bulunduk. Lafettik Peti Kapaklıylan. Ko bu laflarımız kapaklamasınnar sizi, ama versinnär sizä taa açık bakış. Zerä burada Pötr paylaştı çok-çok önemli fikirlärlän. Yaradıcılık içindä, Allah içindä, inan içindä, gagauz halkın umudu içindä. Allah korusun halkımızı, dilimizi, uşaklarımızı da yavaş-yavaş dirilsin, yaşamak, uygunnuk, raatlık olsun. Da bölä insannar, nicä Pötr, hem başka yaradıcı insannar diriltsinnär hem umut versinnär bizim halkımıza. Saa ol, İlya, ani geldin. Bölä gözäl temalı lafettik. Pek severim senin peredaçalarını, severim senin görüşünü, neylän sän dä uuraşêrsın zanaatını. İleri dooru da gel bir biz oturalım da yaradalım bir şey seninnän, Sarı Topraklan, bekleerim ayleninnän bilä. Saa ol. Hem dä kim siiretti bizi, saa olunuz, ani harcadınız vakıdını da siirettiniz. İşte sizdä varsa soruş, ya da yazarsınız. Saa ol. Saa ol.